Хәылбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аиустициа аминистрс Марина Плиаԥҳа лыҟаҵаразы. Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит иара убас Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабыс Гиви Габниа иҟаҵаразы. Анаҩстәи аусԥҟақәа рыла аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзура аиҳабыс дҟаҵоуп Роман Џьапуа, аҵиаақәа ркарантин азы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабыс Аркади Џьынџьиа. Абҵарамза 12 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа реиҳабацәа рышьақәырӷәӷәаразы. Убарҭ инарықәыршәаны адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Адамыр Аҳәба. Аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Ҭемыр Агрба. Абна нхамҩазы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Анзор Ашәҟәаҵаа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭа аиҳабыс Роман Ӷәынџьиа. Афымцамчи атранспорти аимадареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Рабисҭан Габлиа. Архитектуреи ақалақь ргылареи анхарҭа-коммуналтә нхамҩа рҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Игор Амқәаб. Аекологиа аԥсабара ахьчеи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Савели Ҷаҭанаа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ишьақәгылаз амш бзиақәа ҭагалан аҵыхәтәантәи амзазы анхацәа рхы ианархәеит, аха акымкәа абылрақәа рхылҿиааит. Амҽыша аахыс Џьгьарда ақыҭа 12 километрак иҩацәыхараны Ахәҵаҳәа иахьашьҭоу абна абылра иаҿуп. Абҵара 10 ашьыбжьышьҭахь амца ӷьырак аанкыларазы рылшеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Очамчыратәи аҟәша аусзуҩцәа, аха иаанхеит ҭыԥқәак анеира ахьуадаҩу. Иазгәаҭатәуп абылра шыҟалаз заҳаз 15-ҩык рҿынӡа Џьгьардатәи арԥарцәа зегь раԥхьа амца арцәара напы шадыркыз. Аԥсны аиҳабыра рхада Валери Бганба адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы русзуҩцәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы. Адҵа аҟаҵара инақәыршәаны арепатриациазы афонд аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 15% рыла еиҵанатәыроуп абҵара 20-нӡа. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи адемографиеи арепатриациеи рминистррақәа аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭеи абҵара 25-нӡа аминистрра реилазаарахь инарышьҭроуп асиақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара иагырханы. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив 90 шықәса ахыҵра иазкын абҵарамза 12 рзы Аҟәа имҩаԥысыз апресс-конференциа. Уи рҽаладырхәит иара убас Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә архивтә ахаҭарнакцәагьы. Апресс-конференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡырган уажәааигәа иҭыжьыз ашәҟәқәа ҩба. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Архив ари агерб абираҟ реиԥш иарбан милаҭзаалак азы ҳәынҭқарратә атрибутны иԥхьаӡоу усбарҭоуп. Уи еиуеиԥшым афактқәа реицакра алзмыршо аҭоурых еиқәзырхо акоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив раԥхьаӡа акәны иаԥҵан 1929 шықәсазы. Апресс-конференциаҿы архив аԥҵареи ашьақәгылареи дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә архив аиҳабы Роман Ӷәынџьиа. Как известно, советская власть в Абхазии победила 4 марта 1921 года. А уже 20 мая того же года был издан приказ Ревкома Абхазии, в котором говорится: первое, вменяется всем учреждениям и должностным лицам в обязанность строго следить за целостностью находящихся в их ведении архивов, имеющих чрезвычайно важное государственное значение. Второе. Предлагается всем частным лицам, имеющим у себя документы из расхищенных архивов учреждений и должностных лиц, в недельный срок со дня объявления приказа представить оные по принадлежности или же сдать в канцелярию комиссариата по внутренним делам Абхазии. Третье. Лица, не исполнившие настоящего приказа, будут преданы суду революционного трибунала и судимы по всей строгости революционного времени. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны аԥсуаа ишыртәу шьақәзырӷәӷәо афактқәа раԥыхра хықәкыс иҟаҵаны, жьҭаара 22, 1992 шықәсазы ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив амца ҭраҵаны ирыблит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив хада абылра ааха ӷәӷәаны иҟалеит аԥсуа жәлар рзы. Амца иалыблит хәы змаӡам архивтә документқәеи аусумҭақәеи. Раԥхьатәи ауадаҩра, ҳәарада, архив ахыбра амамзаароуп, избанзар, иара ихыбра хада блын. Аибашьра аамышьҭахь ауниверситет аԥыхьа иахьыҟаз, убра акәын ҳахьааз. 14 шықәса рзыҳәаны аремонт ҳзыҟаҵан. Уажәы ҳацәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, аԥхьаҟагьы аус ҳауеит. Аҩбатәи, нас, 2015 шықәса раахыс убри аҩыза аус анапы алакын, абри астраховой фонд ҳәа изҳәо, убри аҭыԥ иқәҵара азыҳәан, иахьазыҳәаны Исҳәарц сылшоит, 25 нызқь рҟынӡа адокументқәа ҟаҳҵахьеит. Архив ахыбра иҩназ зегьы блит, аха уи азааигәара игылаз ауахәамақәа ҩба рҿы иҟаз аматериалқәа реиқәырхара алыршахеит. Дара аус рыдуларазы акыр шықәса аспециалистцәеи амаруга ҷыдақәеи рыҟамзаара иахҟьаны, шықәсқәак раԥхьа ауп урҭ ирну аилкаара ианалага. Уажәтәи аамҭазы урҭ аматериалқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Апресс-конференциаҿы аҳәынҭқарратә архив аусзуҩцәа аиубилеитә рыцхә рыдиныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Еизаз иргәалаиршәеит аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы Владислав Арӡынба дрыԥхьагыланы архив аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥгаз аус хкқәа. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав аԥхьа даргыланы, ҳҵарауаа рызегьы еидгыланы ҳархив аиҭашьақәыргылара амҩа иқәлеит. Роман Ҳақьымбеи-иԥа Аԥсуа институт аҿы аус иуан, анаука даҿын, дыҷкәынан, архив усура имариам, анаука иаҿу ирдыруеит, имариам усуп, аха иагьа ус акәзаргьы, дҩахагыланы, иара деилызкаауаз иҩызцәа наиваргыланы, аусура иалагеит. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳархив уаанӡа ишыҟаз ишьақәыргыламзаргьы, даара акырӡа ашьапы иқәдыргылахьеит. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Архив иазку апресс-конференциа рҽаладырхәырц иааит Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә архив ахаҭарнакцәа. Урҭ рықәгылараҿы иазгәарҭон Аԥсни Урыстәылеи рархивқәа русзуҩцәа шеиднакыло, рзанааҭ ахь ирымоу абзиабара, насгьы еснагь ишазыхиоу аусеицура. Урыстәыла архивҵәахырҭа аиҳабы Алиона Строкина ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив ҳамҭас иалҭеит 1129 шықәсазы Аԥсны архив аԥҵаразы иҭыжьыз ақәҵара сахьа. Иазгәаҭатәуп ари ақәҵара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан архив ишалаблыз, аха уи еиҭашьақәыргылан Урыстәылатәи архив аҿы. Ҳазҭоу ашықәсазы иҭыжьын ашәҟәы ҩба. Актәи ашәҟәы иахьӡуп «Аԥсны ареволиуциатә қәԥара аҭоурых Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә фонд архив ала», аҩбатәи «Итуристтәу Аԥсны». Иара еиқәдыршәеит Милана Бжьаниаԥҳаи Анастасиа Князевеи. Ашәҟәы шьақәгылоуп 61 документ рыла. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ахьӡала адныҳәаларатә шәҟәы аарышьҭит иара убас Москватәи аԥсуа диаспора. Аԥҵара 12 рзы иахацыркыз архив аҳәынҭқарратә атрибут аҳасабала захьӡу апресс-конференциа хыркәшахоит аԥҵара 14 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Даур Ақаиба Китаитәи Жәлар Республика аҟынтәи аделегациа реиԥылара. Уи далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭан ҩ-ганктәи аусеицура ишазҿлымҳау, Аԥсны аекономика аинвесторцәа рзы ишаарту. Аиԥылараҿы аганқәа аекономикатә усеицура иадҳәалоу апроектқәа жәпакы ирылацәажәеит. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рассоциациа имҩаԥнагеит Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа дызлахәыз апресс-конференциа. Уаҟа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, иара дырзааҭгылеит аҳҭнықалақь аԥсҭазаара аиӷьтәразы иахьатәи аамҭазы ӡбатәыс иҟоу апроблемақәеи аԥхьаҟа зыҩаӡара ашьҭыхра рҽазыршәало ахырхарҭақәеи ртәы. Апресс-конференциаҿы Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа дырзааҭгылеит иҳаҩсыз амчыбжь азы аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа имҩаԥигаз агәаҭарақәа иаадырԥшыз апроблемақәа. Иара еиқәиԥхьаӡаз ауадаҩрақәа цәырызго ахырхарҭақәа иреиуоуп ацҳақәеи џьара-џьара амҩақәеи рҭагылазаашьа, аҳҭнықалақь ахаҿра бжьызхуа аргыларақәа рызҵаара, амшын аԥшаҳәа ахәҭак иахьаҵанакуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара, адәаҿы иахәҭамкәа иуԥыло аӡыргарақәа рықәгара уҳәа егьырҭгьы. Кан Кәарҷиа иҳәеит урҭ зегьы рыӡбара раԥхьа ишышьҭоу. Аԥхьа инаргыланы, ҳара иахьа зҵаарас иқәҳаргыло, абарҭ акоммуналтә усурақәа иҳамоу иахьа дара ишақәнагоу аус руроуп. Иахьа иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ицқьаны иҳамазарц, аҵиаақәа игылоу ишақәнаго ирҟәыдны иҟазарц, фымца лашара, нас, иҳазҭо рҟны ауалқәа ҳамаӡам, аха алашарақәа џьаргьы иаркӡам, уи иахьыркымгьы рацәаӡоуп. Убырҭ аҭыԥқәа ибзианы игәаҭаны ишақәнаго аҭыԥ иқәҵатәуп. Насгьы иахьа шәахәаԥшыр, абри апаркқәа ҳазҿу иахьа ақалақь аҟны иҟоу. Хаҭала изтәу ҳәа аӡәгьы идкыланы ирымаӡам. Убри аҟынтә аӡәы иахьидым азыҳәаны игәықәҭажьны иааныжьны иҟоуп. Убригьы азакәан ишаҳәо ахырхарҭа арҭаны, убри еиҳабыс иамоу, убри зыҟны иҟазаараны иҟоу зегьы еиқәыршәаны иҟаҵатәуп. Ақалақь аҿы изызҳауа аиаҵәара ахылаԥшра аҭара иазку азҵаара аҭак ҟаҵо, Кан Кәарҷиа иҳәеит уи азҿлымҳара зҭатәу ахырхарҭақәа ишыруаку, аха аҵиаақәа иахьынӡахәҭоу ахылаԥшра рыҭаразы иахьазы атехника ҷыда шрыгу. Аха абри ашәаԥыџьаԥ иацрыҵуа агарҭа ҳамаӡам иахьа, абри даара ипроблеманы иҳамоуп. Рауль Ҳаџьымка-иԥа Ҳаџьым иҟны ҳаҟан, ҳцәажәон, аԥыза-министр иҟны ҳцәажәон, убарҭ рыцхыраара ҳхы иархәаны убри аҩыза амашьына аахәатәыс иҳамоуп, аҭыԥ ҳамоуп иахьнаҳго, иахьҳаргылаша, ашәаԥыџьаԥ иацрыҵуа зегьы иҭаҵаны, ихәаш-хәашо иҟазҵо аҟны иаҳмыргылакәа, абри рыцқьарақәа зегьы ҳазрылагаӡом. Азҵаарақәа рацәоуп, ҳәарада, избатәқәоу рацәоуп, аха абри знык ала ҳҽалажьны, ҳҽыхәжәаны иҟаҳмҵарц азыҳәан, абри ҳақалақь абас ишаны, ишаны, иаҳарак иубарҭақәоу, иаҳа абри ауаҩы илаҟны иааиуа апроблемақәа аӡбара ҳалагеит. Уи нахыс ианаҳаӡбалак ашьҭахь иааиуа азҵаарақәа шааиуа еиԥш убас иҳаӡбалоит. Кан Кәарҷиа иазгәеиҭеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан аҭагылазаашьа аиӷьтәразы изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыҭаз адҵақәа иахьазы рынагӡара ишаҿу, урҭ аусурақәа ақалақь аԥсҭазаара арманшәалара хықәкыс ишрымоу. Всё идёт поэтапно. У нас сейчас освещение идут по всем мостам. Красный мост, Белый мост, уже мы восстановили освещение. Синопский мост, мы восстановили освещение этих мостов. Кроме того, что покраска этого моста, идёт зачистка прилегающей территории на Келасурском мосту, потому что такое ощущение, что заезжаешь на эти мосты, как будто в туннель какой-то заехал, всё в округе обросшее, а у нас там виды красивые. Дальше касаемо железнодорожного полотна и зоны ответственности. То есть есть такое понятие зона отчуждения, которое им именно конкретно принадлежит. В данном случае мы вроде друг друга поняли, мы разграничили зону ответственности. Сегодня идут там работы, они чистят свою часть. Наши коммунальщики работают, Абхазавтодор свою часть на себя берёт. Ажурналистцәа зызҿлымҳаз азҵаарақәа ируакхеит Аҟәа ақалақь ахадара зҿу аусурақәа ирыхҭнырҵо афинансқәа ахьынтәаарго. Мы деньги дополнительные никакие не привлекли. Управление наше коммунальное, есть его подразделения, которые, каждый из них финансируется отдельно, предусмотрены бюджетом города. Мы просто начали заниматься своим профессиональным делом, что мы должны были сделать. Финансирование каждый месяц идёт, это всё текучка, здесь нету никаких капитальных, значит, у нас вложений. Кан Кәарҷиа убасгьы иҳәеит, ақалақь уаҩ иаҳасабала Аҟәа ҳамҭас иеиҭарц азы 61 шьапы апальмақәа шҿеиҵаз, Италиантәи иааргараны иҟоу аҵиаақәа аԥсуа драматә театр инаркны акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҟынӡа реиҭаҳара шазгәаҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵара 15 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль «Ерцахә» агәыҳалалратә хәылԥазы. Уи иаанашьҭуа аԥарақәа агәыҳалалратә фонд «Ашана» анапаҵаҟа иҟоу Сабина Ԥачлиаԥҳа лыхәышәтәра иазкхоит. Ахәылԥазы адгылара арҭеит Аԥсны акультура аминистрра. Аханатә ахәылԥазы аиҿкаара шыҟалаз Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ишырҳәо еиԥш, аԥсыуала иқәгьежьаан икәашеит. Ансамбль «Ерцахә» асолистцәа рномерқәа руак аҿы инарыгӡаз акәашаратә цыԥҵәаха иаҳәон имҩаԥысраны иҟоу агәыҳалалратә хәылԥазы ахь гәаартыла ахәаԥшцәа ишрызыԥшуан. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхраара ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәыуа есымшагьы дазхәыцуан. Ансамбль ашықәсазтәи аусуратә программа ахьдуз азы агәыҳалалратә хәылԥазы аиҿкаара ус имариамызт. Маҷк аԥсеивгаха анроу, иаразнак уи ахшыҩҵак аԥсҭазаара аларҵәара рҽазыршәеит уи анапхгара. Иҳамоу ахәыҷы аҟазара аганахьала ус малуаа дуқәа анҳаҟам азыҳәан иҳамоу амал ансамбль ауп. Убри цәырганы дара рыԥшӡарагьы ауаа ирбап, ахәыҷқәагьы убра иҟанаҵо аконцерт аҟны аԥара, убри афонд «Ашана» ҳахьӡала ацхыраарак ҳзыҟаҵозар ҳәоуп. Егьыс, жәаҳәарада, адунеи аицхыраара иалагахьеит, ауаа ҟәышқәа зегьы еидгылахьеит, ҳаргьы убырҭ ҳрышьҭалан ҳцалароуп. Ансамбль «Ерцахә» имҩаԥнагараны иҟоу агәыҳалалратә хәылԥазы иаанашьҭраны иҟоу аԥарақәа зегьы агәыҳалалратә фонд «Ашана» згәабзиара иахылаԥшуа 7 шықәса зхыҵуа Сабина Ԥачлиаԥҳа лыхәышәтәра иазкхоит. Сколиоз аԥшьбатәи аҩаӡара. Абри аҩыза адиагноз лзықәдыргылеит аҳақьымцәа Сабина хәыҷы. Уи лыхәышәтәразы имҩаԥгатәу аԥҟара 700 000 мааҭ инареиҳаны иаԥсоуп. Ҳәарада, еилкаауп ариаҟара ахәылԥаз ишеизнамго. Аха уи абжа еиҭабжа ҟаларгьы, даара ицхыраагӡахоит ахәыҷы лыхәышәтәразы ҳәа лҳәоит афонд аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Сабина Ԥачлиаԥҳа, 7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы, зыхә ҳараку операциа лҭахуп Новосибирск. Сгәы иаанагоит, ари аконцерт аӡбахә заҳауа зегьы инеины адгылара ҳарҭап ҳәа. Агәыҳалалра иазкны ансамбль «Ерцахә» имҩаԥнаго аконцерт ахь абилеҭ 200-300 мааҭ иреиҳам. Ахәаԥшҩы изыԥшызаауеит аинтерес зҵоу апрограмма. Ансамбль арепертуар иалоу еицырдыруа аномерқәа рҟынтә знык-ҩынтә рыда ахәаԥшҩы иимбац ақәыргыламҭақәагьы ҟалоит. Ансамбль иара ахаҭа атәы уҳәозар, нас узхәаԥшыша репертуар ыҟоуп, ицәгьамкәан, уажәы аҿыцрақәа алагалан иҟоуп, ақәыргыларақәа кымкәа-ҩбамкәан иҟоуп. Уигьы интерес хәыҷык рнаҭоит аҟазара иалоу рзыҳәан. Убасгьы иҳәатәуп, аԥҵарамза 15 рзы ахәылԥаз мҩаԥысраны ианыҟоу амш азы агәыҳалалратә фонд «Ашана» акциа хада «Еицеиқәҳархап аԥсҭазаара» ашықәс шахыҵуа. Ари аамҭа иалагӡаны ахәыҷқәа рыхәышәтәра иазку акциа аихшьала ҟаҵо афонд аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, згәы разу ауаа рыбзоурала афонд ишалнаршаз 56 миллион инареиҳаны аԥара аизгара. Урҭ аԥарақәа рыла 333 хәышәтәратә курсқәа мҩаԥган. Уи иабзоураны 222-ҩык ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргылара алыршахеит. Аԥҵарамза 15 18 сааҭ рзы ансамбль «Ерцахә» имҩаԥнаго агәыҳалалратә концерт аҭаараз агәаҳәара змоу зегьы абилеҭқәа аашәхәарц шәылшоит афилармониа акассаҿы, мамзаргьы афонд «Ашана» аофис аҟны. Ибжьашәмыжьын, аҟазара абзиабареи арыцҳаибашьареи злоу ишәзыԥшуп абри аамҭаз. Нала Шьхьынџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит ателеканалқәа Абаза ТВ, Гали, Гәдоуҭеи Гагреи ртелехәаԥшрақәеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ари аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭо атәы анаҩстәи анҵамҭаҿ. Спасибо. Абаза ТВ, Гал ТВ, Гәдоуҭа ТВ, Гагра ТВ уажәшьҭарнахыс аусеицура иалагоит. Арҭ ателехәаԥшрақәа рыбжьара напызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭо рацәоуп. Аринахыс ажәабжьқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵахоит есымчыбжьатәи араионтә жәабжьқәа рҭыжьымҭа. Уи еиднакылалоит Гали, Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҟны амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз, урҭ рекономикатә, рсоциалтә, рполитикатә ԥсҭазааратә зҳәо ахҭысқәа. Аиқәшаҳаҭраҟны изларбо ала, ателеканал Гәдоуҭа ТВ аредакциа Абаза ТВ ашҟа есшәахьа иаанашьҭлароуп амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз еиҳа хра злоу ахҭысқәа ирызку анҵамҭақәа. Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра аиҳабы Лариса Ҷанԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аҭахны иҟоуижьҭеи акыр шааҵуаз. Ари сара хаҭала араион телехәаԥшра еиҳабык еиԥш сызԥшижьҭеи акыр ааҵуан. Уи гәахәароуп. Избан акәзар, ҳара араионқәа рҿы иҳамоуп ирацәаны ахҭысқәа, ажәлар ирбаша, ажәлар ираҳаша. Уи еиԥш алшара ҳауазар, уи ҳа ҳзыҳәан гәахәароуп. Излаҳалшо ала ҳшәывагылоуп, ҳарҭгьы иаҳҭахуп ҳӡыргара, ҳус, иахьа ҳазҿу ажәлар ирбарц. Сгәы иаанагоит, араионқәа рҟынгьы хәыҷык илахҿыхып, хәыҷык рус дырхыџхыџып, даргьы рус иацклаԥшып. Анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ателехәаԥшрақәа еиҭнырыԥсахлалоит анҵамҭақәа, адырраҭарақәа, иара убас аиқәшаҳаҭра иалнаршоит аусзуҩцәа рыбжьара аԥышәеимдара. Аиқәшаҳаҭра макьана иҵегь аус адулатәуп, ҳәарада, аха даара уаргәырӷьоит уи ахьхацыркхаз ҳәа иҳәеит Гагратәи ателехәаԥшра аиҳабы Русҭан Канџьариа. Ҳара араион ателехәаԥшрақәагьы ҳхалагьы аимдара ҳалагар уигьы ԥырхагаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽак абра абри асоглашениаҿы иацҵатәыз ус абри нас иаҳа ибзианы зҽалызкааз, поощрить или ма письмо зегьы абасшәа аинтересқәак ҟалар, нас иаҳа ажурналистцәа иаҳа еицлабны, даара ус бзиоуп ижәӡбыз, иҭабуп. Ателеканал Абаза ТВ аиҳабы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи ателехәаԥшратә компаниақәеи дареи аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьоу, аус еицыруеижьҭеи акыр шыҵуа, аха Аԥсны араионқәа рҿы аус зуа рколлегацәеи дареи уажәоуп аиқәшаҳаҭра анрыбжьарҵаз. Иахьа нас економикатә ҭагылазаашьа, ацара-аара, араионқәа рҿы имҩаԥысуа ажәабжьқәа ҳара ҳаефир аҿы амаҷхара ҳазхәыцны, насгьы дара араион телехәаԥшрақәа рыҩнуҵаҟа аицлабра арҿиара хықәкыс иҟаҵаны, ирыдаагалеит абас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ажурналистикаҿы рзыҳәан, хымԥада, аицлабра инаҷыданы иаҭахуп аицхыраара, аицныҟәара, азеиԥш проблемақәа рықәыргылара. Араҟагьы иахьа иазгәаҳҭеит акадрқәа разыҟаҵара, аԥышәа еимдара, уигьы шаҭаху, аамҭак азы студиак рҟынтәи, араион студиақәа рҟынтәи ҳара ҳахь апрактика еицахысыр, аԥышәа еимдара еицымҩаԥыргар, уигьы дара рзгьы ҳара ҳзгьы иҳаҵаныҳәо рацәоуп. Ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра хҭыс бзиоуп Аԥсны ателехәаԥшра арҿиара аус аҿы. Уажәшьҭарнахыс Галеи, Гәдоуҭеи, Гагреи рраионқәа рҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа Аԥсны зегьы ирбартә еиԥш алшара ҟалоит. Ашьақар чмазара аҿагылара адунеи зегьтәи амш аламҭалаз ареспубликатә хәышәтәырҭа хада иаҵанакуа аполиклиникаҿы имҩаԥгахоит акциа ҷыда иаарту ашәқәа рымш. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны изҭаху зегь хәыда-ԥсада ршьа анализ арҭар рылшоит. Акциа мҩаԥысуеит абҵарамза 13-14 ашьыжь асааҭ 9 инаркны 14-нӡа. Абокс азы жәларбжьаратәи ашоу «Короли нокаутов» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аспортсмен Баҭал Чежиа WBO аверсиала адунеи аҿы аҿар рыбжьара ачемпионразы Санкт-Петербург дықәгылараны дыҟоуп абҵарамза 14 рзы. Аринг аҿы уи диԥылоит 20 шықәса ирҭагылоу хылҵшьҭрала иукраинатәу зтитул зыхьчараны иҟоу аспортсмен Џьамал Усманов. Аԥсуа спортсмен Баҭал Чежиа апрофессионалтә ринг аҿы имҩаԥигахьеит жәеиԥыларак, ажәбагьы рҿы аиааира игахьеит. Џьамал Усманов иакәзар, хәеиԥыларак, зныкгьы даҵамхеит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵара 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 7 - 12, ҽынла 18 - 23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.